Khale, dam maw Zomite, tuni a thakin ah i Zogam sunga thupiangte i theihna tantan update na nei ni in ah. A masa kong gen nop pen, hih dan a update na i gen ciang a, a sungtawng thute a kigen hi nai lo hi in ah, a hi lian ciang bek kigen hi in ah. Bangci dia, amau tawng, amau i sungtawng a gelna omte zong kigen khia hi lo, a piang khinsa thu teng bek a kigen ahi cia i telkhelh lo ding maw. Tua ciang guptuam paihtuam kinei hi lo in ah, ahi bang lianlian, as it is a cih dan a mate, ama i a thupiang bang lian a kigen ahi teh, a masa nong i thu khat peuhpeuh i genna pen i telsiam loh ding le nong khinkhai siam ding uh kisam ci ni. Tua khit tak ciang a tuni a i gen ding thu hi leh i cihsa dan a i Zogam thu hi in ah, Eastern Zogam ci-in, pawlkhat ten ah Eastern Zogam i cih pen Kawlpi le Tamu maw ci in ah, Kawlpi le Tamu bek hi lo. Ko ci mai ni mate, Kawlgam Burma lam a omte in ah, India lam a om sanggamte pen Western Zogam ci in ah, India lam a om sanggamte in ah Zogam, Kawlgam lam a omte pen Eastern Zogam ci in ah. Bang hang hiam cih leh, ei a pen sak le khang a kikhen kiau in tua pen India le Burma ne, border in hong khen kiau ahi cia. Burma lam a ding a Western, India lam a ding a Eastern, tuni a i gen ding pen Eastern lam a thupiang hi in ah. Tua le, SAC ten amau i aim pen tu laitak a diak a hi leh, Shan lam bang hi leh khawl khin ta hi cia maw. Tun amau i aim pi lian bang ahi leh pen Sagaing Region le Chin State sung hi in ah, Sagaing Region sung Tamu le Khampat kim a bang bel galkap tha 800 pan 1500 kikal bang om lai uh in ah, tua kim a zong kikapna nasia mahmah lai ci hi in ah. Tun ah i Zogam Tedim lam ah hong paitote pen Taingen kim, a diak a hi leh Theizang kim ah tuma nai 5 khawng kikapna kipan uh in ah, tua bel CC lam pan khat, thum si ci in ah, sanggamte CDM CC pan zong khat a si om ci in ah, tua khit takte Tedim lam pan a tua gal huh ding a a paisukte pen Dimlo khuakhung ah sanggamte PDF Zoland in na nang in tua zong kikapna om ci-in, kikapna pen hong kipan ta suak ci ni. Bang hang a hih Taingen pen thupi sa uh hiam cih tua gen pak ni maw. A Taingen pen a khuasung cih hi lo in ah, a sakhan khat uh maw. Taingen khuasak hi zaw hiam, khuakhang hi zaw hiam thei khang in ah, tua sakhan khat om ahi ve, a video khawng zong om ci ni. Tua pen mun hoih mahmah khat hi in ah, tua mun pen bang hang a thupi hiam cih leh, Tedim lam pan a Kawlpi tuaksuk dingte a ding a lammatna, tua khit takte Falam lam pan a paite a ding a zong lammatna. Tua ciang a tua pen mun thupi mahmah khat, galvai a ding bang hi leh a hoih lo kei khat hong suak ci ni. Nung bang kum hiam khat a pen CC le a pawlte in tua teng la zo uh in ah, tua a lak lai uh a zong luang tampi mah bei, sum le pai tampi zong bei. Ci ni, khat pa bang, khat mi khat le nih hiam telcian nawn keng in ah, koi group pan hiam cih zong thei nawn khang in ah, tua a ngah zawh nading a tuate kipiakkhiatna maw, bom a pumpi uh va pua uh in ah, a sungah va lut in amau le amau a nuntakna uh kipiakhia. Tua bang om ciang a hih mun kem pen a kila zo hi cih bang na gen liang uh in ah, tua mun pen thupi mahmah. Mipi lam ten a lak khit zawh, tun kum bangzah hiam khit ciang a SAC ten deih mahmah in ah lak kik sawm uh cih ciang hi in ah, amau i deih mahmah pen bel tua mun bek hi lo, Tedim Tonzang ahi a, a khahsuahsa mun khempeuh uh la kik ding, ngah kik ding cih amau i lunggulhna ci ni. Tua hi in ah, zani zanhal ciang a hi leh pen galtha behlaplap cih ciang bek a i zak hi in, tu in ah hi leh bel kikaptuahna om ci in ah, nasia tak a hong kikapto suak lai ding maw, ahih kei leh mipi lamte in hong bek ziau ding cih pen kigen thei lo ci ni. Tua kawmkal ah a kisam pen bang hiam cih leh thungetna ah mipi lamte i phawk ding kisam a, tua kawmkal mah thupi mahmah pen i omna ciat ah Topa Pasian in ah i Zomite hong kepcing ding pen thupi ci ni. Eima sep theih pen thungetna le bang lo teng hiam khat pan a i panpih theihna teng ahi ta, i panpih theihna sunsun tawh i mipih i sapihte i gam a ding thu ngenin panpih ni cih i gen kawmin ah i thungen tu a tan ciang hisak ni in ah, i omna ciat ah Zomite Topa'n kem hen ei maw. Lungdam ei.